Soubir Ramnoruth, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Merci d'être l'invité cette semaine de l'interview du vendredi. Mo pa kone konbien fwa nou finn fer interview, hein? Konbien fwa nou arive la? Petet enn kat, sink, sis fwa, anfin. Nou nepli konte, me se toultan enn plezir pou retourn sur Maurice Info. Donk, mintnan, nou koz lor Whitefield Business School, nou koz inpe lor tou sa. Depi de, trwa tan, pandan Covid, mo trouv ou lor video pe fer bann zafer tre filozofik. E la, depi kelke semenn, ou tir ou liv ki apel The Guru and His CEO. Kifer ou anvi vinn oter? Ou dir, mo ena letan anplis, ou ti dan konze Covid, mo poz inpe mem mo bann refleksion. Alor, ninport ki proze ki nou fer, hein, ena kiksoz ki atir nou, avek ena kiksoz ki pous nou fer enn zafer. Ki atir nou ek pous nou, sa pa lamem soz, hein. Alor, ki diferans, hein, kan atire e pouse? Enn rise, enn... Exakteman. Get sa, nou anvi manze. Lafin pous nou, oubien bon manze atir nou. Se pa lamem soz. Se very close, me se pa lamem soz. Sibtil. Wi, tre sibtil. Alor, seki pous mwa enn tipe, se kan mo get otour mwa, mo trouv ena boukou de resours otour nou, kan nou gete. Lontan, bann vie dimoun ti pe bizin koumsi mars de kilomet pou resi gagn enn pwason, pou al koup lerb, pou resi amene, pou donn vas manze ler ti dile. Zordi, se a porte de min. Bon, eski nou ena leresours pou aste li, sa enn lot zafer. Right? Me lavi ti inpe boukou pli difisil. Nou get li, hein? Azordi, se boukou bann zafer boukou pli aksesib. Sa kantite resours ki nou ena otour nou la, sa kantite loto ki nou trouve. Anfin, finn ena enn improvement an zeneral dan lavi de boukou bann dimoun. Kondision de vi, hein, lontan ti ena lakaz tol, lakaz lapay, mintnan nou lakaz inn ameliore. Let's look at it, hein, dan enn gran espas de tan, mo dir, dan 100 an. Me, at the same time, kot nou pa trouv sa kantite stres la, sa kantite de tristes la, sa kantite de koler la, sa kantite ki dimoun, kouma dir, zot konstaman agase. E enn mank de zwa, malgre tou seki nou ena otour nou. Mo trouv enn sanzman dan lifestyle dimoun. E enn sanzman ki pa pou le meyer. Alor, ek mwa, dan tou sa la, me mo ase grateful ki mo ase happy dan mo lavi. E se, alor, mo esey ekrir, be, ki nou kapav fer, kouma nou kapav sanz nou fason de panse, kouma nou kapav sanz fason de viv, pou et enn tipe pli ere, sorry, dan nou lavi. Se sa ki pous mwa e se enn partaz ki mo fer dan le liv. Ou dir ki nou progrese pou regrese, mo pa tro dakor avek ou. Lontan, si ou ti telefonn fami an Frans, an Angleter, ou ti bizin cable wireless dan Port-Louis, met enn long lake, gagn ler, ki ler bizin, ou kapav gagn telefonn, ou telefonn fami. Mintnan, di zour o landime, ou lev, ou pran ou smartphone, ou al lor WhatsApp, ou klike. Nou lor mem longer donn la, nou lor mem longer donn, seki mo dir, nou ena tou sa la, me malgre tou sa la, nou ena mwin de happiness. Nou finn fer boukou de proze, boukou de progre, right? Dimoun inn konn boukou plis sur lekonomi, boukou plis sur teknolozi, boukou plis sur boukou zafer. Konn boukou zafer lor lezot dimoun tou, right? Me ki zafer zot pa'nn pas letan etidie, se zot? Me swa-mem, se tou enn lavi sa, parski nou sanze, parski ou finn kondisione par ou bann paran, ou papa, ou mama, ou granmer, dadi. Mo osi parey. Ou ena lankoup, ou inflianse par ou madam, parski ou bizin fer bann konpromi, ou inflianse par ou bann zanfan. Enn zour pou vinn granper kouma mwa, mo granper, mo inflianse osi par mo bann ti zanfan. Se pa lamem personn, ou pa lamem personn kan ou lakaz avek ou mama, ou pa lamem personn kan ou lakaz, e prosennman kan ou vinn granper osi, ou pa pou lamem personn, parski ou pou ena diferan apros par rapor a lanvironnman kot ou ete osi. Wi. Me le swa la, se enn swa ki di zour o landime, li sanze par rapor a la sirkonstans dan lekel nou pe viv. Nou get li koumsa. We are actors on stage, n'est-ce pas? Depandan ki rol nou pe amene, ki akt, ki senn. Ki senn, parfwa nou met diferan kostim. Parfwa nou met enn kostim enn tipe leze, relax. Parfwa nou met enn kostim enn pe pli serye. La, mo pe bizin met enn lot kalite kostim, parski nou pe fer enn antretien. Me se bann kostim, se bann diferan rol ki nou adopte. Me se stil bann diferan rol ki nou adopte. Me dan tousala, dan tou sa bann rol la, seki mo anvi dir ki, an angle, nou dir sa, you have to stay true to yourself. Mo inflianse, yes. Alor, mo inflianse, me mo res onet a mo bann valer. Mo inflianse, me mo fason de voir les choses, se par rapor a mes valeurs. This, you don't bargain, right? Ke se swa kan mo lakaz, ke se swa dan biro, ke se swa kan mo fami, lonetete, latransparans, les valeurs ne changent pas. Right? Biensir, mo ena diferan rol pou amene ki nou bizin amenn li a la perfeksion ou to the best of our ability, me nou valer pa sanze. Se enn tipe sa ke je dis. Biensir, nou bizin ena diferan. Biensir, kan mo lakaz ek mo tifi ki ena 6 an, 9 an, be mo pa pou kapav parey kouma mo ete aster, mo pa pou kapav ena mem konversasion, me mo bizin adopte enn nouvo rol. Sa, se lozik, se normal. Me dan tousala, there is something that I believe in, ena kiksoz ki mwa, mo krwar profondeman, ki ne change pas aussi. Donk, se lavaler, se sa ki nou trouve dan sa liv la? Anba le tit, ekrir Live Your Dreams, but Walk Your Values. Alor, boukou dimoun panse, be, kouma nou dir an angle, to reach the summit, pou nou progrese, mem pa le summit, pou nou progrese, me ena fwa, nou bizin fer tou kalite semin. Alor, mwa, seki mo osi esey, kouma dir, fer dimoun partaze, se enn partaz ki dir, be, nou kapav live the dreams, me osi de la mem mars sur le droit chemin pou ariv a bon destinasion. Me lavi, li pa enn semin ki drwat, sa. Non, non, de fason. Ena so bann tournan, ena so bann lakrwaze, wi, ena so bann semin separe, bizin ariv enn sertenn moman, swa ou al adrwat, swa al agos, o nivo de zetid, swa ou fer sesi, swa. Non, nou ena de zafer, kouma mo pe dir, pa drwat. Pa drwat, ena enn ki, biensir, tou semin, ena ronpwin, ena sa, there are decisions to be made. Apre, mo dir, ena enn sime ki apel an kreol, nou dir li, nou koze an kreol pou tou dimoun, sime traver. Alor, mwa, mo ti pe fer referans a, pou nou ariv a bon por, nou ena enn semin, se ladrwatir, lonetete, avek ena enn semin ki apel semin traver. Ena enn parti dimoun panse, be bon, pou mo reisi, be vre, kapav, mo bizin pas sa semin tipe traver la. Mwa, mo ti pe rod dir ki, biensir, ena bann obstak, ena bann kontour, ena bann ronpwin a fer, ena stop, ena tou kalite, ena trou dan semin la. Me si nou pran le drwa semin, la osi, nou kapav ariv a nou destinasion. La destinasion, se kwa? Se le boner. Sa ki dimoun ena pou li. Pou ou, destinasion, se kwa? Le bien-être des autres, le bonheur parfait, la relation parfaite, la famille parfaite, l'homme parfait. Destinasion. Alor, se enn journey. Se enn journey. Lavi enn journey kot nou pa kapav toultan kone exakteman kot li pou fini. Non? Alor, eski ou ti kone laz, dan le 5, in the 50s, ou ti pou la, oubien mwa, mo ti pou la, exakteman dan laz ki mo ena azordi? E ena kiksoz ki nou plan, ena kiksoz ki nou pa plan, me li arive, right? Alor, ena enn element de discovery ki nou les li ouver tigit, enn ti lavantir ki bizin les ouver, ena enn parti ki nou plan, biensir, ena enn parti ki nou plan. Mintnan, se kwa le destinasion e se kwa le bi pou mwa de lavi? Pou mwa, se sinp, toultan mo pans sa. To leave the person I meet in a better state than I found him. Savedir, kan mo zwenn li, mo sey, dimoun la kan li fini zwenn mwa, li ale, li dan leta despri, leta enn tipe mie ki mo zwenn li. E si mo fer sa toultan, toulezour, e mo bi se leave the world a better place than I found the world. Esey fer mo lantouraz, to the extent ki mo kapav inflianse, enn plas mie ki kan mo ti vini, ti ete. Donk, se enn bo bi, se enn bo obzektif. Li nice, parski nou lobzektif, fode pa li self-centered. Nou goal, fode pa li santre otour nou. Parski la, souvan, li vinn selfish, right? Nou bi, nou bann dimoun ki ena boukou potansiel. Tou dimoun ena boukou potansiel. E kan nou ena boukou potansiel, nou bizin servi li pou kre enn linpak, pa zis pou nou, me pou maximum dimoun ki nou kapav. Aster, enn dimoun dir mwa, "Be, mo pa bizin get mwa ladan." Pa realis seki to pe dir. Me non, kan nou pou improve sosiete, me nou osi nou pou gagne, parski nou form parti dan lasosiete. Al enn biznesmenn dir mwa, "Be, mo pa dakor ar twa, dan mo bi bizin ena mwa, mwa mo bizin reisi." Samem mo bann dir, pa met mwa dan mo bi. Met mwa, me osi lezot osi. Mo devlop enn prodwi, li bon zis pou mwa. Kouma mo kapav fer sa vinn enn biznes? Never. Si mo fer enn prodwi ki pou improve lavi de tou bann lezot dimoun, ki bann la pou bien kontan, li a enn pri rezonab, sosiete pou ameliore ek sa, me eski mo pa pou gagnan? Osi sinp ki sa. Me si dan mo vizion, ti ena enn zafer, be mo anvi fer li koumsa, mo kontan li koumsa, mo fer li pou mwa, parski mo gagn boukou kas, it might not work. Alor, kifer, explik mwa enn pe, se kwa enn gourou? Se kwa enn gourou? Enn zoli kestion, hein? Bon, li sorti dan, enn gourou, nou kone, li sorti dan le term, dan le langaz sanskrit. Dan langaz sanskrit, enn gourou, se the one who dispels darkness, who dispels ignorance. Savedir enn dimoun ki kapav tir lignorans, tir seki nou trouve nwar otour nou. Alor, pou mwa, gourou la, ladan, se enn zanr de konesans, enn konesans tre ansienn ki permet nou ekler nou semin. Vwala, se enn konesans ki, fode pa zis nou konn li, me fode nou aplik li. Sa konesans la, kan nou aplik li, li kapav ed nou viv enn meyer lavi. Alor, se enn zanr de, kouma dir, nou dir li, biensir, li ena enn karakter dan liv la, me se enn liv ki, biensir, enn zistwar, hein, ki enn fictitious story. Me li reprezant osi, le gourou reprezant sa ancient wisdom la, ki nou kelkepar enn tipe oubliye. Setadir le griot, limem ki konn inpe tou bann tradision, kan bizin li tir move sor, akous bann zin. Non, se inpe sa. Non, se inpe sa, pa sa, pa sa. Se plis la konesans. Se plis la konesans. Se enn ansienn konesans ki nou ena. Nou gagn enn zafer ki finn ena de zenerasion, de zenerasion, de zenerasion, de zenerasion avan nou. Alor, sa bann zenerasion avan nou la, inn akimil extra boukou knowledge. E sa bann knowledge la, se pa zis knowledge dan bann liv, se lexperyans de lavi ki zot inn akimile, zot inn garde pou nou kelkepar, pou nou fer referans a sa. Pou montre nou, be, bon, apre 100 an, 200 an, nou trouve ki, vwala kouma to bizin viv. Hein, se sa, se bann prinsip de vi ki la, me ki nou kelkepar oubliye. Se fer boukou referans a sa. Kan mo pe ekout ou koze, fer mwa rapel sa bann senn ki ena dan Le Roi Lion la, ena le vie sinz ki pe dir, to bizin fer sesi, to bizin fer sela, pans a ot soz. Se inpe le rol du gourou. Se exakteman sa. Nou bizi dan nou lavi, nou pe ale toultan lor fast lane, hein, dan nou lavi, nou fast lane. E nou anvi enn gid. Nou anvi enn gid kot nou ale. Right? Si nou al koz ek enn dimoun, parfwa, sa, olie donn nou enn bon konsey, kapav donn nou enn move konsey. Si nou get dan bann vie text, hein, enn tipe partou, e toultan ou trouv sa bann vie, bann lerwa lontan, bien lontan, bon, 200, 300, pa kone mwa, 1000 an, kan ou lir sa bann zistwar la, zot touletan, zot advisor, se ti sa bann saz, sa bann saz, bann pret. E se ti bann saz ki, zot pa ena bann bi materyalis, me bann bi se pou improve la sosiete an zeneral. Alor, kan zot ti pe donn enn advice, zot advice, se ti pou amelior lasosiete, pou amelior lesor de tou dimoun. E zot ti pe donn bann advice ki unbiased e bien korek. Vwala. Me sa savoir-fer, sa bann griot, oubien bann gourou, oubien bann advisor la, sa se pas de père en fils. Se ti inpe patriarkal, se inpe maskilin, maskilin. Me bizin konn pase osi. Wi. Definitivman. Bizin konn pas li, ek pa zis bizin konn pas li osi, nou osi nou bizin ena lintere. Si nou, nou pena lintere ekout sa, si nou, nou pena lintere aprann li, esey met li an pratik, mem pas nou, be, li pou pa rant par isi, pou sorti par laba. Alor wi, bizin pase, me osi zenerasion prezan, nou osi, nou bizin ena lintere pou ale esey ekoute, esey konpran. E non pa nek dismiss nou bann ansien zenerasion, nou bann ancient wisdom ki la, kom not applicable anymore. Me avek lavi ki nou viv, wi, kouma, ena letan fer sa. Al get lepase la, si dan lepase, alor ki nou ena WhatsApp par isi, nou ena Wikipedia par lot kote, nou ena Google Search, tou sa, nou, kouma leve, depi leve gramatin ziska al dormi, nou dan smartphone mem, pou bann rezon, divers rezon. Exakteman, exakteman. Setadir, kouma nou leve, kouma ou pe dir, Jean-Claude, se enn batay, enn batay de gagn nou latansion. Mintnan, nou latansion, inn vinn enn biznes. Alor, WhatsApp, et cetera. Anfin, nou pa pou nom bann konpagni la, zot tou compete pou gagn tigit nou latansion, pou kapav vann enn prodwi ek nou. E se enn war against distraction ki nou viv toulezour. Mwa osi, mo soufer de sa. Right? Alor, se la ke nou bizin ena self-discipline, parski nou get enn ti bout isi, enn ti bout par la, enn ti bout par la, apre nou realize, ay, 1 er 30 inn fini. Ki nou fer? Bizin travay. Bizin travay. Me sa 1 er 30 la, si nou ti ena enpe self-discipline, nou ti ena enn bon routinn, bien established, me nou ti pou gagn letan asize, relax, mors-mors enn tigit, lir enn bon ti liv, pas enn bon ti moman ek nou fami, fer enn manze enn tipe healthy, enn tipe lexersis, et cetera. Enn bon peti dezene an fami. An fami, nou ti kapav use it better. E ki fer nou per, e ki fer mwa osi per, kan mo gete time spent lor portab, ti pe sa kantite letan la. Donk, sa 8 er tan, 9 er tan. Apre, nou dir, me nou pena letan. Ah, se enn kestion priorite. Si enn dimoun, nou trouv letan pou manze, nou trouv letan pou begne, pou tou sa, parski se enn priorite. Alor, di moman nou met enn zafer enn priorite dan lavi, mo sir nou pou trouv letan pou fer li. Se zis enn kestion priorite. Deziem parti, tit ou liv, CEO, se enn mo, vous permettez mwa, enpe alamod dan laktialite. Quel est le rôle d'un Chief Executive Officer? Parski dan konpagni, ena telman non, mwa mem parfwa, mo tann direkter, managing director, mintnan ena lamod se CEO, dan gouvernman ena SCE, ena, quel est le rôle d'un CEO? Enn dimoun ki alatet enn lorganizasion, se enn dimoun, e pa nou bliye, se enn imin. Me kifer nou pou met li alatet de lorganizasion e pa lot, se pa forseman pou so skill set, zis so technical skills. Non. Alor, technical skills, mo kapav acquire, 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 me technical skills only, pa fer mwa vinn enn CEO. Pa fer mwa vinn enn leader. E leader, se pa ki mwa mo lead, others follow as well. Non, mwa mo panse ki tou dimoun, nou ena enn fi isi, dizon, a la resepsion, be li bizin kapav lead so departman. Nou ena enn dimoun dan kontabilite, li bizin kapav lead so departman. Se sa, li kouma lekip football, sa, nou ena enn atakan, li bizin kapav lead latak la, nou ena enn midfield, li bizin kapav lead sa midfield la, nou ena enn defanser, li bizin kapav lead sa laliny ki pe defann lekip la. So we need leaders at every level. Alor, becoming a leader, se enn kalite ki tou dimoun bizin ena. E tou dimoun ena li, mo dir ou, fasil pou dakor ek mwa, parski kan dan lakaz, sa misie ki sipoze li pa enn leader la, me lakaz, antan ke per de fami, li lead. Me mo sir madam la lead. Sa se definitif. Right? Alor, kelkepar, nou sey gid nou bann zanfan, nou gid nou bann fami, nou tou pran enn tipe de leadership. Ou met li dan enn ti sosiete, ou trouve, be la, dan biro, li pa lead, me selman dan ti sosiete la, li prezidan enn ti ONG, li fer bann zafer, bann aktivite kot li lead. Nou tou nou ena sa potansiel pou nou lead. Me kifer enn vre leader, se ki enn vre leader, enn top leader, li kapav trouve ki bizin, oubien kot nou pou bizin ete dan 2 an, dan 3 an. Enn vre leader, se enn vizioner ki kapav trouv lefitir e ki li kapav gid enn lorganizasion dan enn moman de tranzision e anpes li res stagnant e bouz li dan enn meyer direksion. Nou apel sa bann visionary leaders. Alor, se sa ki ki fer ladiferans. Se zot lektir de lasitiasion prezan, zot lir sitiasion prezan la bien, zot assess kot zot ete, e zot kone osi devan kot nou ena pou ale, e zot kapav pran lorganizasion la from one state, amenn li dan another state. Nou rant inpe dan biznes. Ki diferans ena ant enn direkter, enn managing director avek enn CEO, an kelke mo? An kelke mo, pou dimoun kapav konpran se kwa enn CEO. Non, anfin, se lamem soz? Se bann diferan apelasion, hein. Enn direkter, parfwa, li osi enn shareholder dan enn biznes. Ena bann diferan term teknik, me mo pa pou rant, se pa vreman mwa, mo domenn pou al donn diferans ant managing director, CEO ek, dizon, director. Me parski bizin kone ki enn CEO, bizin kone seki ou pe dir dan liv, wi, hein. Le CEO, se plis le karakter de la personn, hein, antan ki CEO, ladan li ena enn biznes e li go through life. Alor, kouma mo koz CEO la dan mo liv, mo koz CEO la ki li pa zis enn CEO dan biznes, li CEO so lavi. Right? Alor, nou, kan nou ekrir, alor nou bann mo pran bann diferan proporsion. Alor, se sa ki apel kreativite, Jean-Claude. Se ki kan nou servi enn mo, e nou, nou lib dan nou panse, nou lib dan nou liv, alor nou donn li bann diferan, bann dimansion ki pena limit, hein. Donk, se kwa? Se katriem, sinkiem degre, le mo CEO sur le titre? Li pa the true meaning, li pa Non, non, la lecture littérale, ant les lignes. Si ou get par deryer, ou trouve ki CEO la, se karakter prinsipal avek le gourou dan le liv, bien sir. Me li osi dekrir so life journey, e non pa so journey zis dan biro. Li koz so journey dan biro, li koz so journey, le CEO, dan lafami, e li koz so journey dan so ket de trouve so purpose personel. E zot trouve ki, ke swa li enn CEO ou li enn dimoun ki pa enn CEO, nou tou dimoun at the end of the day, e nou tou fer fas a preske bann mem challenge dan nou lavi. Ou koumans liv par enn kosmar vizioner. E ler mo ouver premie liv la, mo dir sa, be kifer ou ena rakont mwa zistwar bato, ena enn boug pe dir ki li pou nwaye, apre enn sel kou, to tourn zistwar la par lot kote. Shift to the right, for God's sake, stop this nonsense and head to the right. Kifer nou koumanse par enn boug ki enn marin, ki pe dir kifer mo la, kifer mo'nn fidel a mo bann kamarad, mo'nn fidel e sa, e li pe trouv lamor devan li. Li dir, "Wi, sel zafer mo sir, se lamor." Koumans pou liv par darken the picture. Apre, li trouv enn lighthouse. Wi, se, right? Wi, wi. Apre, li trouv lalimier, li trouv sa, pa kone si Far Albion, pa ti konpran laba. Sorry. Alor, non, kifer se, enn liv ena enn plot, enn liv ena enn plot, enn zistwar, ek li inportan ki osi nou kapav entertain the reader while sharing the knowledge. Parski si enn liv li pa interesan, get kouma dir, be kifer? Sa zafer kifer la ki'nn arive la, kifer li koumans koumsa, kifer sa, kifer lot. Me kan nou dir kifer, ki pe arive dan nou lespri? Me nou pe anvi kone, nespa? Alor, sa kestion kifer la, se nou pe open our mind to new knowledge, nespa? Right? Kan mo dir kifer, me si mo asiz la, mo pe lir, mo pena. Me se pa l'acceptation de la fatalité, sa? Li ti, a enn serten moman, li fini anvizaz lamor, sa, ben wi, sa marin la, le di kapitenn. Wi. Li ve dir, li pe nwaye, fini korek, mo'nn fer tou, mo'nn onet, mo pou al dan paradi, korek, laport paradi ouver pou mwa. Wi. Me apre, li trouve ki, non, Pa li ki trouve, se so bann lezot personn ki, donk dan lavi, si mo konpran bien, sa bann premie 300 mo la, bizin enn dimoun ekler nou, montre nou le bon semin, alor ki nou pe al ver la fatalite. Yes. E osi, nou bizin lekout. Nou bizin lekout. Kan nou enn kapitenn, kan nou enn lider, parfwa nou pran bann move direksion. Right? E enn de bann kalite ki tre, tre inportan pou enn lider, se osi ekoute, et a lekout. Parski si nou pa et a lekout, kan nou pe pran enn move desizion, nou imin, nou fer erer. Eski ou pa'nn deza pran enn move desizion? Eski tou dimoun ki get mwa la, nou pa'nn deza pran enn move, eski mwa, mo'nn ekrir enn liv, mo pa'nn deza pran enn move desizion? Biensir, nou tou la, nou tou nou dimoun. Me kan nou pe pran enn move desizion, ve dir ki nou understanding enn tipe limite, nou pa pe konn, nou pe fer nou mie, me bon, nou pa pe konpran lasitiasion tel ke kouma bizin konpran li. A se moman la, mo panse lavi toultan ena enn ti oportinite ki vini, enn ti gid ki vini, ki dir nou, be, oubien li vini depi dan noumem, me nou pa ekout sa ti lavwa la, oubien sa ti konsey ki ti kapav sanz le done. Alor, seki mo pe rod dir osi, se ki nou bizin al ekout. Deziem ladan, seki mo pe rod dir osi, se ki si nou sanz direksion, nou kapav sanz nou, kan nou sanz direksion, nou kapav osi sanz nou destinasion. Kan nou sanz direksion, nou kapav sanz nou leta dan ki nou ete. Nou dan enn leta enpe difisil la, ki travay pa pe marse, biznes pa pe marse, ou nou relasion, nou ena enn problem. Right? Me si nou sanz nou fason de fer, ou pe touzour sanze le soz. Se osi sinp ke sa. Me ki nou fer, nou res dan sa direksion, apre nou dir, "Be, pa pe marse." Se pourkwa lafin di deziem sapit, ou dir, "Whenever the machine of life is not functioning properly, there must be a defective part." E ou dir anba, "Find it, fix it, fuel it with burning enthusiasm." Eski ou ena burning enthusiasm? Si nou anvi fer ninport ki zafer dan lavi, si nou pena sa burning desire, sa lantouziasm la, ki'nn fer mwa ekrir sa, se mo ti lir enn gran oter, enn gran dimoun ti dir enn zafer ki, ou donn enn dimoun enn lafore ki an fe. Right? Si li pena lantouziasm, sa kapav vinn charcoal. Kapav dife la kapav tegn. Me si ou donn enn dimoun enn ti bout, enn ti laflam, e dimoun la ena boukou lantouziasm, li kapav set the whole forest on fire. Me si mo donn ou ninport ki zafer, me si ou pena sa lanvi, sa dezir, sa lantouziasm pou al fer li la, ou pa pou reysi. Lantouziasm, se kouma dir sa, kan ou vid sa petrol la lor sa dife, pa flanbe, e se sa enn tipe lantouziasm. E si nou pena sa, e nou, mem enn ti travay vinn extra difisil. Wi, e a la paz 29, ou dir, "Instead of focusing on improving their competence, they are focusing on their desires or goals." Wi. Sa osi, li kadre enpe dan tou seki ou fek dir la. Nou tap lipie. Mo anvi sa, mo le sa, mo pa'nn gagn sa. Setadir ki nou pe fer, nou pe focus on anvi megri. Focus on my desire, seki mo anvi. Me si mo anvi megri, mo bizin focus lor mo anvi megri, mo focus lor komie kilomet mo'nn galoupe. Mo anvi gagn better job, gagn better life. Me mo pou nek tap lipie, mo dir mo anvi gagn sa. Mo bizin improve mo konpetans. Right? Parski apar mwa, ena de milie dot dimoun ki pe compete pou sa dan lavi. Alor, boukou dimoun, nou zis, kouma dir, be, mo anvi sa, mo anvi sa, mo tap lipie, me mo pa gete, be, pou mo gagn sa, right? Me mo bizin grandi kom enn imin. Mo bizin grandi mo konpetans, mo konpreansion de soz. E lerla, si nou stand out, right, be, mo panse sa bann oportinite pou vinn pli fasil dan nou lavi. Alor, a la paz 67, ou dir, "If you choose the easy way, then life will be tough." Eski kan nou servi lavi fasil, setadir nou, kouma ti pe dir, semin traver, eski lavi la vinn pli difisil? Ki fer? Li vinn pli fasil. Olie ki mo atann 10 an, mo gagn promosion, 5 an. Non. Olie ki mo gagn loan, mo bizin atann enn ta papie, enn ta sesi, enn sela, mo gagn mo loan dan 2 semenn. Mo donn zistwar. Dakor, ou mwa. Ti ena enn vie renar. Vie renar, li vinn vie. Right? E aster li nepli kapav monte al lor kolinn lao. Renar la, gete ki pou fer, li trouv akote ti ena enn boufalo. Enn, kouma dir sa? Enn boul. Enn boul. Enn boul. Enn boul. Ebe, boul, ou kone, so bann exkreman, hein, ena boukou de bienfe ladan. Boul la dir li, be to manz sa, to manz sa enn tigit, li kouma enn medsinn sa. To pou kapav mont ankor enn tigit. Alor, nou kamarad, kouma dir sa? Renar. Misie le Renar, right? Misie le Renar, li manz enn tigit, li manz enn tigit de sa bann exkreman di boul la. Li resi mont kelkepar ankor. Landime, li'nn manz ankor enn tigit anplis, li'nn al enn tigit, li'nn ariv mi semin. Apre de semenn, telman li'nn manz sa bann bullshit, li'nn manz sa bann soz la, li'nn al lao net, lao net lor sa kolinn la. Lot kote kolinn, sa zour la, ti ena enn saser. Saser inn trouv renar, pran so fizi, sa, get sa. Fer baw! Renar mor. Moral de listwar, bullshit can take you to the top of the hill, but you won't stay there for long. Mo krwar sa fraz, petet mo azout enn lot parti lor renar la, but if you choose the rough way, then life will be smooth. Tough way. Gete, tough way. Gramatin, mo leve. Mo ena enn swa. Easy way, mo kas enn poz, mo dormi, mo zet sik, oubien mo alonze, parski pe fer fre. Oubien, the tough way, mo pran enn desizion, mo dir, be, ena enn ti lapli, pe fer enn tipe fre, me malgre sa, les mo sorti, mo fer enn tigit jogging. Right? Easy way la, tanporerman, mo pou dan bien. Me sa tough way ki mo pran enn ti lapenn, mo sorti, mo al galoup enn tigit, it's tough. Me li donn mwa boukou plis de bienfe. Ena enn ti chips lor latab la, mo anvi manze, ena enn ti zafer, pa tro, enn ti gato la. It's easy, it's tempting pou mo manze, li fasil. Me pou mo refiz li, pou mo dir, "Ey, to kone, non, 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 mo pa pou manze." It's tough. Me bien souvan, e se dan sa kote tough la ki nou trouv progre. Me apre, ou dir a la paz 99, "The joy of securing a desire can be at best categorized as an interval between two moments of grief." Ah wi, ba wi. Setadir sa lanvi gato la, ant de dezespwar, ou pe gagn fin, ou pa pou manz gato la, ou pou touzour gagn fin apre. Non, non, se enn lot kontex ki mo ekrir sa. Ki mo dir ki, me dan ou lavi, la nou ena enn moman de plezir. Nou pe happy la. Me avan sa happy la, ti ena enn moman de grief. Avan, ti ena grief, e la ou gagn moman de plezir. Kan plezir la, li pa pou dir eternelman. Apre, ou regagn moman de sadness. Apre, ou kapav gagn deziem moman de sadness. Apre, ou regagn happiness. Apre, lavi li koumsa. That's how it is. Ek nou expect ki non, li pou res constantly happiness, li pa happen. Me zisteman, bann et imin anvi ki sa moman, sa instan de boner, de plezir, dan tou sans ki ete, li preske eternel. Li kapav. Olie ki gagn traka toulezour, traka, traka, traka. Non, se, get sa, li koumsa. Nou'nn aste enn loto zordi, bien kontan. Kan bill servicing vini, nou nepli kontan. Right? Zordi nou'nn marye, nou bien kontan. Apre, gagn enn ti diskision ek madam, mood gate. Right? E parey koumsa, ou pran enn ti drink zordi. Right? Bann seki pran enn ti drink. Landime, bien kontan, landime latet fer mal. Sa enn gro drink, sa. Pa tro kontan. Right? Alor, tou bann zafer ki donn nou enn high, li osi donn nou enn low. N'est-ce pas? Right? Par exanp, nou'nn pas siziem, nou bien kontan. Apre, nou kone, be, sa kot kolez aster, demin. Seki zordi inn pase la, demin gagn traka ki kolez pou ale. Right? Nou pas Form 5, nou kontan. Apre, nou dir, ayo, bizin fer HSC. Fini fer HSC, bizin rod liniversite, fini fer liniversite. Bizin travay. Bizin rod travay, fini fer travay, rod promosion, apre, li ale mem koumsa. Li ale mem koumsa. E lavi, li pa pou res, li inposib. Ki sa zafer ki otour nou la, la, seki nou apel lavi la, li pou constant. Oubien li donn nou undiluted happiness. Pa exist sa. Seki nou, nou kapav kontrol, nou pa kapav kontrol li sa. Li beyond nou control, tou seki arive, lekonomi pou crash, whatever. Li beyond my control quelque part. Me what is in my control? Se how I react to it. Se a linteryer de mwa, kan Jean-Claude pe get mwa atraver, non, pe get enn zoli sourir, me si ou get mwa atraver, I can still, zafer pa bon. Non, zafer pa bon pou Jean-Claude, me I can still choose how I act. Kouma mwa, mo pou azir. Right? Nou get dan listwar, nou get dan Islam, par exanp, ena enn zoli zistwar ki ti ena enn dimoun, toultan li ti pe zet bann, kan profet ti pe pase, toultan ti pe zet enn zafer ki inpe sal lor li. Right? Sa se so behavior. Me le profet, peace be upon him, toultan li montre nou ki mem si dimoun fer bann move zafer anver nou, nou kapav choose how to act. Ti ena Eknath Maharaj dan Lenn, parey. Li ti al pran so bin gramatin pou li al fer so bann ritiel, enn dimoun vini, zet salte lor li. Enn lot dimoun vini, kras lor li. Li rerant dan so sal, li fer sa ankor 100 fwa. Dimoun la dir li, "Be to pa gagn nanye?" Li dir, "Non, sa twa to'nn choose kouma to behave, mwa mo choose kouma mo pou act." Bouddha osi montre nou lamem soz. Enn dimoun vini, li zour li, zour li, dir li, "Twa, to pares, to pa anvi travay, et cetera." Li reste, li res sourian. Lerla so bann disip demann li, "Be kouma to kapav koumsa?" Li dir, "Be si enn dimoun vinn kot twa, li pran enn plato manze, oubien li pran enn let, li vinn kit kot twa, se to desizion, eski to anvi aksepte li oubien to anvi reject li. Me seki arive deor, se pa sou nou kontrol. Mo pa kapav kontrol bann dimoun kouma zot pou reazir. Me mo kapav kontrol, mwa, kel zanr demosion mo eksperyanse alinteryer de mwa. Se kiksoz ki mo kapav kontrole. Me si alinteryer de mwa, mo ena pleasantness, right? Me no matter what happen, mo kapav still maintain an element de pleasantness. Me mintnan, si alinteryer de mwa, mo toultan ankoler. Nou pran enn ka de figir, Jean-Claude. Mo ankoler la. Mo pe agase, mo pe kriye, et cetera. Ou met meyer manze devan mwa. Eski mo pou enjoy li? Non, parski alinteryer de mwa, pena pleasantness. Se enn manze ki ou kontan manze. Me si mo pe ankoler, mo pe kriye ek tou dimoun la, me mo pou manz li ankoler. Me si ou donn mwa enn ti manze sinp, me mo extra happy alinteryer de mwa, mo pou enjoy li boukou plis. Alor, kouma mo eksperyans lavi, li pa depann zis lor seki arive alexteryer, li pa depann zis lor bann zafer ki mo pa kapav kontrole, me depann osi, e mwa, mo dir boukou lor kouma mwa mo feel alinteryer de mwa. Ou'nn koz Bouddha, mo kapav konfirme, a la paz 41, ena enn parti ki dir, "When the Buddha could not forgive." Parfwa, li pa bliye, hein. Non, mo pou les ou lir li, parski sa se ke tit la, me se pa exakteman sa. Seki nou bizin konpran dan ki sirkonstans Buddha could not forgive. Sa, mo invit zot lir li pou dekouver. Donk, ena enn parti ki mo anvi touse, si ou permet mwa. Bien sûr. The Golden Rules. La, mwa, ki sa parti la vinn fer la, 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 la? Parski mwa, mo inpe, mo get liv la, ou koz mwa gourou, Bouddha, Bondie, e bann fason, ou koz mem pwason tou. Apre, mo ariv sapit 8, dir mwa, ena sertenn rules. Le premie, it is possible, the power is within you. La, ou fer mwa Star Wars inpe, la, inpe Star Wars, la force is en toi. Mo dir inpe Jedi, inpe Jedi. Ale, nou get enn ti kou, Jean-Claude. Aster la, la, la. Nou ena billions of neurons dan latet. Aster la, la. Kisannla kontrol sa? Pa kone. Kisannla? Kan mo sibkonsian. Me li andeor ou mem. Ou li alinteryer de mwa, se ou mem, se ou. Si alinteryer ou, se ou. Ena zafer interyer ou. Apar ki enn pacemaker, ki enn lot, se pa enn boulon mete, me sinon se ou. Wi, me ou pa aware. Ou pa aware. Ou pa aware. Se kisannla pe regilariz, kisannla pe regilariz tanperatir dan ou lekor. Tout sa. Sa, se le mekanism imin. Se ou. Se ou. Se enn lintelizans, enn nivo lintelizans ki pe kapav regilariz sa dan ou lekor. N'est-ce pas? Right? Mo donn ou enn ti seed, enn ti lagrin. Ki ou pou dir mwa? Enn ti lagrin sa. Me enn farmer, enn planter, pou dir ou non, sa kapav vinn enn gran pie, donn 10 000 fri dan so life cycle. Sa 10 000 fri, mo kapav 10 lagrin, mo kapav fer enn verze ek sa. That is the power of one seed. Right? Me enn dimoun ki pa kone, li dir nou, enn ti lagrin sa, li pou sek, nou met li dan soley, mor sa. Se kouma nou get li, nou get enn gro ros. Nou dir, mwa, me enn gro ros sa, ou donn sa enn skilpter. Li kapav fasone dan enn fason, dimoun toulezour al priye li. Se sa ki nou bizin asize reflesi enn ti kou, ki nou ena extrememan potansiel. Sa ki mo dir, nou konn boukou zafer andeor, me nou pa konn boukou zafer lor nou. Ou get enn dimoun zwe enn instriman de mizik, enn mizisien klasik. Ou get so ledwa ki vites bouze. Ou dir, be sa, kone, li'nn gagn don ek Bondie sa. Me selman seki nou pa kone, se ki pandan 20 an, li'nn asize 8 er tan par zour, 9 er tan par zour, pratike. Ek lerla ou trouve ki sa potansiel la plis extraordiner. Me nou tou, nou ena enn potansiel extraordiner avek nou. Seki nou potansiel extraordiner. Me seki malere, se seki nou fer ek sa potansiel. Zisteman, Golden Rule nimero 2, se The Pillars of Life. It's not about passion only. Ou pasione par ou travay, mwa mo pasione par mo travay, pi kifer ou pe dir mwa, fode pa ki ena zis lapasion? Wi, wi. Alor, mo pasione par soz, mwa, Formule 1. Ah. Bien pasione par Formule 1, me demin, mo pran loto Formule 1, mo koumans roul li. Ki pou arive? Oh, ou krase? Zisteman. So passion only is not enough. Right? Ena lezot zafer apar pasion ki nou bizin, non? Alor, enn dimoun bien pasione, li rant dan enn relationship, par exanp, apre li crash. Ah, si arive. Pasione, bann biznes, rant dan biznes la, li crash. Right? Demin, ou rant dan avion, "Bonjour, je suis votre commandant", mem mo roul avion, I'm very passionate, me mo pa'nn aprann pilot. Ki pou arive? So, is passion very important, keeps you going, but it's not the only thing. Me ki bizin azoute pasion? Parey kouma sa violonis la, se lapratik de son art, se konesans, se konesans, se osi konesans, right? E se osi kontrol, emotional intelligence. Alor, pou nou ariv a bon por, bien souvan, nou tann bann dimoun dir, "You need to be passionate, drive, go for it." Me atansion, atansion, ou crash. Me si yo dir sa, zot bizin pasione, zot bizin vande, zot bizin konn zot prodwi. Nou bizin pasione, me ena bann lezot ingredian osi. Parey kouma ou kri briani, ou bizin zis diri, non. Ena bann lezot ingredian pou fer li vinn enn dish konple. Sa ki mo dir, se pa zis pasion. E toultan mo respekte, mo dir pasion. Si ena enn koup osi pena pasion, e ben, se bizin ena enn tipe pasion. Dan tou seki nou fer, nou bizin ena pasion. Si mo pa ti pasione par seki mo fer, be, pou asize pou ekrir enn liv pandan 3 mwa, 3 an, be, omilie nou arete. Si nou pena pasion, pasion tre inportan, bien inportan. Me it's not everything. Se sa enn tipe ki mo panse. Si ou permet mwa enn kestion personel, ki ou bann pilie dan ou lavi, your pillars of life? Mo premie pilie, se le drwa semin. Setadir, bizin toultan fer travay la, kouma bizin fer, sa bann zafer ki, se pa unethical, bizin toultan ena enn bon etik dan lavi. Mwa, mo panse, se sa mo premie pilie dan lavi. Deziem, se peace, lape. Lape, se lape ke swa interyer, sirtou interyer, parski si mo anvi interagir avek enn dimoun, si mo koler, be mo interagir avek li enn lot fason. Me kan nou ena lape, alor, enn, mo pou ena bon relasion avek dimoun, e deziem, lape, li donn mwa enn klarite dan nou panse osi, nespa? Kan nou ena lape, nou lespri pa pe monte desann, nou kapav asize e trouv sitiasion bien. Trwaziem, ki mo ankor pe travay bien dir, pou bien lwin, me mo panse se lamour pou lezot. Me bon, pou avoue, se ki mo ankor ena boukou homework pou fer dan sa direksion la. Trwaziem golden rule, se self-discipline. Mo ti krwar ou ti pou dir mwa enn pilie dan ou lavi, se le self-discipline. Li enn pilie dan lavi tou dimoun. Tou dimoun ki anvi reisi, se enn pilie. Self-discipline, se pa met enn limit, inpoz enn zafer. Self-discipline, kouma nou ti pe dir komansman, si gramatin kan ou leve, tou dimoun vinn compete pou latansion. Tou zafer compete pou latansion. Me nou, self-discipline, se zis dir ki kategorikman, mo pe dir bann la, non, tou sa bann distraksion la, non. Parski sa ki inportan, e mo anvi focus lor sa, e mo anvi reisi kan mo focus la. Me kan gramatin ou rantre, bann zanfan, papa sesi, papa sela, bolfam dir to bizin al bazar, kan ou dir isi, sekreter pe dir, ena kat misie, ena misie Jean-Claude pe atann nou, tousala. Pa gagn letan fer tousala. Kouma fer sa self-discipline dan tou sa bann solisitasion? Ou pe dir, plis ou ena ou portab pe sone. Wi, wi, me portab la pe sone, gagn 10 WhatsApp. Ou gete ladan, sel ki inportan. Right? Pa atann bann seki pa inportan la. It's a choice. Se enn swa. Eski, konbien dimoun avoy bann joke? Li komik, li. Good morning, bann grafik, good morning, happy morning. Me wi, download, me non, se pa Facebook Messenger, lot, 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 lot. And se la, se pou dimoun reach out to you. Right? Me nou ena 50, me nou gagn tandans get 50. Se enn zafer ki nou tou struggle kelkepar, hein. Se pa ki kan mo ekrir li, mwa, mo master li. Se boukou osi my own struggle ladan ki mo partaze. Alor, non, non, nou bizin kapav set nou intention for the day. Nou bizin kapav osi donn priorite, bann priorite. Ek nou bizin osi kapav konn dir non. Alor, nou bann dimoun enn tipe zanti, parfwa nou pa resi dir non. E parfwa nou aksepte tou bann zafer, me parfwa bizin kapav fer li. Me eski ou kapav aksepte non? Fasil dir non. Dimoun ki resevwar non la dan so figir, non, pa fasil pou dir non, li kapav frustre, li kapav sorti de li, dir, "Wi, kifer mwa, kifer toultan mwa, ou dir mwa non." Lot la, ou pe dir li wi. Ou zanfan mem kapav dir li. Ou zanfan mem kapav dir, "Papa, pourquoi tu m'as dit non?" Oui, oui, bien sûr. Moi, je veux, moi. Wi, me si tou seki zanfan la ve nou dir wi, me demin li become a spoiled children. Ek ti ena enn letid ti fer, ti apel sa the marshmallow test. Donn bann zanfan marshmallow. Lagom, lagom, non? Wi, lagom. Donn zot lagom. Lerla, li dir bann la, be si to atann, si to atann la, e atann enn er tan, to pa manz sa marshmallow la, taler to pou gagn de ou trwa. Alor, zot fer enn letid, zot trouve ki bann zanfan ki kapav, mem si zot anvi, zot kapav atann, avek bann zanfan ki non, mo seek immediate gratification, seki mo anvi enn zafer, mo bizin gagn li aster la mem la, right? Alor, zot devlop a de diferan individi. E bann dimoun ki kapav dir non, sa pleasure la, li pa inportan aster la, mo kapav fer li atann enn tigit. Zot devlop enn lot tre de karakter, zot vinn enn tipe boukou pli for, zot ena plis de grit, e kan zot grandi, zot vinn de kalite dimoun. Alor, kan mo pe dir mo zanfan non, e ki mwa, kouma enn papa, parfwa, mo ena de zoli tifi, de tipti tifi, se difisil a fer. Mo panse mo madam fer li pli bien ki mwa, pou avoue. Me se enn zafer inportan de fer, right? Mintnan, lot dimoun la osi, nou pe edik li ki, bon, tap lipie, pa gagn tou zafer seki nou anvi. Katriem regleman dor, se letan. Nou koz boukou lor letan. Nou pa gagn letan, me nou gagn letan pou fer ninport kwa. Kifer ou'nn anvi met sa kouma enn golden rule dan ou liv? Ah, ben, se enn golden rule, non? Letan. Alor, mo koz lor letan parski sel zafer ki nou pa pou rekipere apre. Right? E osi, nou dir ki letan, Letan, se de larzan. Se de larzan. Me osi, ladan, mo ena enn lot apros sur letan, e mo pou les zot dekouver li, se pa kouma nou zer nou letan ki inportan, se kouma nou zer nou prodiktivite li pli inportan ki nou letan. Parski nou kapav zer nou letan, nou dir, "Me mo pou fer sa dan tel ler," me sa ler la mo pa prodiktif. Ki arive? Mo dir, "Mo pou fer sa la." Me olie mo fer sa dan 1 er tan, mo fer li dan 3 er tan. Alor, se pa zis zer nou letan ki inportan. Fasil sa, mo pou fer sa, mo pou fer sa, mo pou fer sa. Konbien fwa zot fer sa, mo pou fer sa, sa, sa. Apre pa resi fer li. Alor, se pa zis zer nou letan ki inportan, ena boukou plis ke sa. Li go deeper than this dan le liv, lor zer letan. Donk, zer letan, donn two step. First step, create a space of devoted and quiet time for yourself in the morning. Ou kapav fer sa dan lavi aktiel? Wi. Gramatin, ou kapav, si ou ena letan, ou anvi gagn letan. Wi, li sinp. Ou lev 15 minit avan tou dimoun. Ou lev 15 minit avan ou abitie leve. Si ou lev 6 er, ou resi fer tou zafer, me ou lev 6 er mwin 15. That's all. Find the time. Look for it, you'll find it. Me selman apre step 2, ou dir li koumsa, on day 2, setadir landime, ou refer seki ou'nn fer lavey. Wi. And improve it using your experience of day 1. Ki sa 15 minit la kapav amenn ou, si ou lev 6 er mwin 15, olie ki ou lev 6 er 15? Dakor. Ou al galoupe, ou vini 15 minit, ou trouv enn diferans? Non. Pa okenn diferans. Selman pa marse. Right? Me, mwa, mo kapav garanti ou enn zafer, Jean-Claude, si ou fer sa 15 minit la, enn zour, de zour, enn semenn, enn mwa, de mwa, trwa mwa, mo pa kone kan, me ou pou koumans trouv enn sanzman. Nou rod quick fix. Nou rod enn zafer, mo fer zordi, mo gagn rezilta taler. Doesn't work. Seki nou manke, se fer sa zafer la dan ladire. Sa ki pou amenn rezilta. Me sa ve dir, the best future is created in the present moment. Sa, se enn zafer filozofik. Le passé, le présent et le futur, se... Bien sûr, bien sûr. Le présent, kot nou ete zordi, se le prodwi di pase. Se enn desizion ki ou pran. Par exanp, telefonn mwa, ou pran enn desizion pou nou zwenn zordi. Sa ve dir le prezan la, se le prodwi di pase. Seki nou plant enn pie fler, zordi nou gagn fler la. Osi sinp ki sa. Tou seki kot nou ete la, se le prodwi di pase. Samem tou. Aster, good, nou kapav dan enn bon leta oubien enn move leta, me osi nou kone ki le prezan, seki nou pou fer, seki nou pou fer azordi, demin, et cetera. Se sa ki pou craft nou, ki pou design seki pou ariv nou demin, nespa? Alor, everything is not lost. Parski si nou desid enn zafer azordi, nou commit to it, nou fer li, be nou kapav trouv enn sanzman pli vit ki nou panse dan nou lavi. Parfwa bann ekonomis, bann gran panser dir nou, lir li, ou antann li dan televizion osi, dan radio, ki il faut faire table rase du passé. Fode pa fer sa, alor. Eski fode fer table rase du passé? Nou dir, the new past is the present. Si mo kapav met li dan sa term. Non, mwa, mo toultan aprann de mo pase. Pase, se enn, nou pa atase ek nou pase, nou pa, de fason de voir les choses. Fek mwa, ena bann dimoun, kot get lepase plis. Boukou dimoun, se, ayo, to kone, 10 an de sela, ti fer mwa enn move kou. 10 an de sela, ou kone ki fer, parski kan nou ena enn emosion atase ek enn zafer, li res pli boukou, li, kouma dir, li engrave dan nou mind. Right? Sa se move, parski inn fini. Right? Ou gagn problem 5 an de sela, inn fini. Right? Me ziska zordi, ou ankor pe soufer. Li pa korek, right? Dan sa loptik la, mo dakor ki enn defwa, gete, mo'nn aprann mo leson, inn fer mwa enn move kou, et cetera, mo'nn aprann, mo'nn grandi, e sa inn servi mwa zordi, bien, ok. Ale, efas li lepase, dan sa kontex la, mo panse, nou bizin vremem forgive, forget, let go, move on du passé. Sa, se tre inportan. Me dan lot kote, aster osi, se ki lepase, li montre nou boukou zafer. Ki, kot, si nou bliye tou seki nou aprann dan nou pase, be se osi, ena boukou leson ki lepase inn montre nou, ki nou bizin gard li an memwar. Alor, nou pa kapav dir tou zafer, nou pa kapav go to extreme. Tir lepase net, bliye lepase net, oubien res dan lepase osi, pa bon. Nou bizin trouv the right balance. Se sa le rol di gourou, setadir petet, li pa enn gourou fizik, me li enn gourou dexperyans, enn gourou de prezans ki rapel nou ki, voilà, malgre tou seki pe dir, nou bizin pran kont seki pase ena kelke tan an aryer, si mo kapav dir li koumsa. Yes, anfin, nou bizin get, nou bizin aprann depi nou pase, biensir, kouma mo dir, me osi, nou bizin plan osi pou nou future, hein. Alor, ouais, wisdom, se tou le de, se aprann di pase osi pou inplimante li pou nou enn meyer fitir. Donk, le fitir osi, li tourn otour de Golden Rule 5, ledikasion. Kouma to dir, colon the real need, ena enn ti mesaz pe avoy a sertenn personn ladan? Ah, ben, nou tou pas par sistem ledikasion. Alor, pa enn sertenn personn, bon, se enn mesaz a tou lemonn ki ledikasion, se enn, ki tou dimoun pas dan sa sik la. Petet laz de 5 an ziska 20 an, 15 an nou lavi, 25 an, 15 a 20 an nou lavi, nou pas dan enn sistem ledikasion. Alor, nou bizin konpran, be, nou pe rant dan enn sistem. Be, kifer nou pe rant ladan? Se ki pou nou trouv nou sanze, pou nou trouv nou grandi, pou nou trouv nou sanze, pa zis sanze, me ameliore. E fer kouma dir, mo'nn rant dan enn sistem ledikasion, e kan mo'nn sorti ladan, mo'nn vinn enn dimoun bien arogan, parski mintnan, vini, mo'nn enn degre, mwa. Eski vre mo'nn reisi? Mo'nn sorti dan enn sistem ledikasion, mintnan, mo pans zis mwa, mo pa pans lezot dimoun, mo pa pans pou lezot dimoun. Eski vre mo'nn gagn ledikasion? Sa, se bann kestion ki nou poze. Deziem osi, zordi mo rant dan sistem ledikasion. Get mwa, mwa, par exanp, bon, mwa, mo ankor enn etidian, erezman. Me ena bann dimoun, zot pou fini zot ledikasion laz de 20 an. Apre, next 40 an, zot pou travay. Me eski nou kone zordi la, dan 40 an, lekonomi kouma pou ete? Eski nou kone dan 40 an, teknolozi kouma pou ete? Alor, bien souvan, ledikasion zordi pe prepar nou pou enn fitir ki nou pa kone kouma pou ete. E ki nou bizin? Eski seki nou pe aprann zordi la, personn pa kone ki pou arive demin. Right? Alor, pe prepar nou pou enn zafer for the unknown. Ledikasion bizin osi teach us how to face the unknown. E bien souvan, kouma nou met enn ti kestion enn tipe andeor silabus, zelev ki dir nou, ayo, me pa pena dan silabus, ayo, pa pe tro kone. Pa zis zelev, paran osi. Paran osi. But that is the purpose of education, to make you face and teach the unknown. Se poukwa enn sertenn parti ou pran, ou fer mansion d'enn fraz d'Albert Einstein, ki dir, "It's a miracle that curiosity survives formal education." Vwala. Sa, ou al rode lor Google oubien dan liv, kifer lakiriozite li otan inportan ki ledikasion ki nou ena? Nou get enn zanfan kan li tipti. Li poz ou 50 kestion ziska ou fatige. Right? Kan ou get enn zanfan, mwa, dan so bann final years of studies, li vinn dull, li fatige, li asiz dan klas, li dir, "Kiler klas sa pou fini?" You know? Me tipti la, telman li poz kestion, kiriozite ed nou a aprann, dekouver nouvo soz. Me kan nou get enn ti zelev ki pas dan sistem la, ariv deryer koumsa, kan nou dir, "Wey, any question?" Bann la asize get nou koumsa. Se laverite, hein? Nou tou trouv sa laverite. Osi ou trouv sa. Right? Kan ler poz kestion, tou dimoun kouma, pena kestion, pa anvi demande dan klas. Seki fer, seki sa sistem la, kelkepar, inn touy enn tipe nou kiriozite, ki pou mwa, it's not nice. Nou bizin trouv enn fason ki gard bann etidian angaze e osi zot kiriozite res awaken toultan. Donk, règle d'or nimero 6, do not change, transform. Ti pe dir li taler, hein, inpe, rant inpe plis dan bann detay. Kifer mo pa bizin sanze, mo bizin transform? Nou inpe dan lekonomi sirkiler, bizin servi. Non, pa lekonomi, mo pans, mo koz plis sur la personne. Me it's easy to change, right? Because I've done it so many times, right? Right? Ki mo dir, se ki nou sanze, apre nou re-go back. Zordi mo sanze, apre mo re-go back. Mo resanze, mo re-go back. Me ena enn pwin ki arive, kot mo sanze, mo pa kapav go back to the original state. Ena enn limit sa. Kan mo sanze, mo pa re-go back. Mo pa rechite, mo revinn dan mo nivo anba. This is transformation. It's a deep, real, permanent, lasting change. Se sa, kouma dimoun fer diet. They change their way of eating, but it doesn't last. Se transformation that lasts. Ki nou transform noumem, nou transform nou outlook, nou transform nou habits. Se pli profon ki zis nou sanze tanporerman. E ou dir li la, old wine in new bottles. Zisteman. Zisteman. Se, nou, kouma dir, nou nek sanz lanvlop, kwa. Sanz lanvlop, me apre, a linteryer, non, pa sanze. Andeor, nou dir nou sanze, et cetera. Sa fer mwa rapel rezolision du 1er zanvie. Wey, mo pou fer sesi, mo pou fer sa. Sa fer kont, nou pe pran vie divenn, met dan nouvo boutey, parski nou kone le 2 zanvie, bon, bon, nou pou retourn dan nou bann, dan nou, tou dimoun, nou kone, bann abitid. Letid inn fer lor sa, ki apartir le 20 zanvie, tou dimoun inn fini bliye zot rezolision 1er zanvie. E mo demann komie dimoun la pe get nou, zot ankor rapel zot rezolision 1er zanvie. Lareg nimero 7, se enn zafer ki tou dimoun, mo krwar, dan, arive enn sertenn moman dan zot lavi, the fear of failure. Toultan anvi reisir. Zanfan, paran, zelev, to bizin pas to Form 5, to bizin pas tou sa, to bizin gagn meyer kolez, bizin reisir, reisir, me parfwa, lefe de konet enn defet football fer nou avanse osi. Bien sir, bien sir. Se sa ki dimoun, ki mwa mo panse, si nou per failure, mo dir, be, mo pa pou, akoz mo kapav fail, be, mo pa fer li. Mo pa fer li, parski mo per sa. Me pou bann dimoun ki reisi, their fear of not succeeding is greater than their fear of failure. Kouma dir mwa, enn, Me mo pli per, tansion ki mo pa reisi, tansion mo pa fer li, parski si mo pa fer li, me mo pa pou progrese dan mo lavi. Sa per la pli gro ki atansion mo fail. Alor zot ale, zot fer li. E non pa zot gagn per, me mo pa pou fer li, parski tansion mo fail. Touzour a la paz 154, se mem sapit, ou pe dir, "Losers are more motivated", epi, e inpe pli ba, "Winners are afraid." Setadir sa nimero 1 la, li per pou gagn, perdi so plas nimero 1? Non, non. Winners are afraid of missing out. They are afraid of not taking up the challenge. Non, ki mo pe rod dir, fode pa mal konpran li, se ki zot per ki zot rat sa lokazion la. Me bann losers, zot per, atansion zot fail. Se pa lamem soz. Mo ena enn oportinite. Enn winner, li per, atansion mo rat sa oportinite la. Enn loser, li pou per, atansion ki mo pran sa oportinite la, apre mo fer. Se pa lamem soz. Li de konsep Ena enn trin pe pase. Ena enn trin pe pase la. Mo ena de fason de vwar li. E to ena atansion, mo galoupe, mo rat trin la. Right? Oubien, atansion, si mo pa galoupe, mo rat trin la. Alor, les mo galoupe. Se pa lamem soz. Se de. Enn winner, he will go for it. He will go for it. Si li rat sa trin la, kan li gagn deziem trin pou pase taler. Me loser la, li, li dir, "Ayo, mwa, mo galoupe, atansion, mo rat trin la," me li res mem. Ni sa trin la, ni lot trin osi, okenn trin, li res la. Se kwa? Se laper ine? Be, nou tou per, dan enn sertenn fason. Parski per, kifer nou per? Parski nou pou al fer fas a enn sitiasion ki nou pa zame trouve dan nou lavi. Alor, e osi, dimoun ki pou dir, sa enn lot kalite per. Nou ena diferan kalite per ki nou akimile, me kelkepar, tou nou bann reisit, it is found on the other side of fear. Se ne ki kan nou vinn pli gran ki sa per la, si per la pli gran ki nou, be nou pa pou pran aksion. Si mo per enn zafer, mo pran enn aksion, right? Me si mo resi, kouraz, se kwa? Se ki, mem si mo per, mo pran aksion la. Domine laper. Se set abilite de domine laper. E kan nou fer li, premie fwa, ena dimoun ki nou gete dan klas, pou fer bann workshop, public speaking, zot dir, "Mo gagn per pou vinn devan." Me apre, kan zot vinn devan, apre enn zour, de zour, trwa zour, kat zour, zot trouve, non, me li ti bet ki mo ti pe per sa. Parski, andan mwa, mo ena enn potansiel e mo kapav fer li. Lareg nimero 8, se the forgotten principle of communication. Se kwa? Lakominikasion, li a la baz de tou. Be, si nou gete, ki nou fer toultan? Boukou letan. Nou pe lor WhatsApp, nou lor telefonn, nou pe ekrir enn email, nou dan enn meeting, nou an fami, nou pe koze. Nou pas 75% nou lavi kominike. Me si mo resi improve mo kominikasion, mo improve mo lavi an antie. Kominikasion tre inportan. E se kominikasion ki kapav mem fer ou gagn eleksion, perdi eleksion. Kominikasion fer ou gagn job, kapav fer ou gagn madam, perdi madam osi, hein? Hein? Alor, kominikasion ena enn rol extrememan inportan, se akoz sa li figir dan le liv. Ou dir the keyword, apre ou dir koumsa, interpreted. Savedir ki ou dir enn mo, se mwa ki pe resevwar sa kominikasion la. Voilà. Se proses kominikasion. Me kan ou met interpreted an gro, an gra, sa, ki ou ti pe dir la? Me savedir ki ena enn fason de parle ki lapersonn ki resevwar li kapav met li or kontex. Kan mo koze, mo pe koz pou kisannla la? Pou sa bann dimoun pe ekout mwa la, mo pe koz pou ou. Me dan kominikasion, kisannla bizin konpran? Mwa, mo bizin konpran, ou sa, ou bizin konpran, oubien ou bizin konpran? Se lodians ek sa bann dimoun la. Me bien souvan, mo koze pou, me mwa, mo konpran. Li inportan ki kan mo pe koze, mwa, mo pe met mwa dan lapo sa bann dimoun la. Mo met mwa dan lapo de Jean-Claude ek kan mo pe koz ar zot, mo pe servi bann mo ki zot, zot konpran. Ek mwa, mo servi enn mo, lapersonn pa konpran. Mwa, mo konpran, mwa. Ek bannla pou dir, "Ah, li bien intelizan, li servi bann top mo." Me eski lakominikasion finn pase? Non. Si, kan nou pe kominike, me nou bizin sir ki dimoun la pe konpran mesaz ki nou pe dir li la. Mintnan, deziem zafer, se ki dimoun interpret lesoz. Sak dimoun, kan mo pe koz ar li, li pou interpret informasion ki mo donn li. E sak dimoun interpret informasion la diferaman. Mo dir ou, Jean-Claude, be, ok, mo fini konsilte ou la, be ou vinn get mwa dan 2 semenn. Mo pou rekonsilte ou. Enn dimoun kapav dir, be, se enn tre bon medsin. Se fason de interpret sa kominikasion la. Enn lot dimoun, li ena enn lot background, li ena enn lot mindset, li trouv li dan enn lot sitiasion, san et judgmental, bien sir. Li dir, be, sa medsin la, be, li pe vinn la, be, enn ti problem sa, li dir mwa revini, kapav li pe rod enn doub fiy ar mwa. Medsin la inn zis kominike la. Me sak dimoun inn interpret li dan so fason. Alor, li inportan ki mo konpran dan ki leta despri ou ete. Petet mo ti bizin dir ou, be non, me li inportan ki ou vinn get sa, se pa akoz X rezon, me parski mo bizin fer enn follow-up, parski sa malad la, oubien whatever. Se kan mo koze, mo bizin osi met mwa laplas sa dimoun la. La, mo pou ensure ki mo kominikasion pe pas bien. À bon entendeur, salut sa. Zisteman, ou enn fan Manchester United? Bien sir, wi. Parski enn bout ou koz, Ferguson said and hairdryer. Kot ou gagn sa ti zistwar? Non, nou tou kone Ferguson ti pe servi the hairdryer treatment, me se enn, non, se pa le hairdryer treatment ki inspir mwa, me se Ferguson. Ferguson, se enn dimoun ki sorti dan background, so bann paran, se bann dimoun tre modes, tre normal, e ki finn reysi achieve, me pa zis personelman, li fer enn rezion Manchester, li pran lekip la kom enn lekip tre mediok e li met li, you know, top of the English League for 26 an. Alor, se enn dimoun ki ena boukou de kalite, se enn vizioner, enn leader. E so fraz ki tre inspir mwa, se kan li ti rant dan Manchester, li trouv potansiel dan Manchester. Me li dir so pli gran challenge was to make people believe that the impossible was possible. Donk, rule nimero 9, se be valuable. De mo la. Valuable. Able. Ah wi, parski li sinp. Dan biznes, enn dimoun, nou pli gran asset, the most valuable asset in a business is a man of values. Se osi sinp ki sa. De nos jours, dimoun pou travay ar ou, kifer? Parski zot trust ou. Si demin nou pa trust nou prosin, me nou pa pou travay ansam. Si nou fer enn business deal, me nou pa trust sa dimoun la, me nou pa pou kapav travay ansam. Me par kont, si ena enn gran eleman trust, nou pou kapav travay ansam, nou kapav secure even more business. Dan relasion, relasion pou mars pli bien si ena trust. Nespa? Right? Alor, me ki zafer ki fer mwa trust enn lot dimoun? Se so sans de valer. Me li... Si enn dimoun onet, pou ena trust la. Kan pou ena trust la, mo pou travay ek li. E kan mo pou travay ek sa dimoun la, li intanzib, sa. Li intanzib, sa, se enn body language, sa. Non. Non. Trust, kouma nou gagn trust? Se par consistency in behavior over time. Si toultan, dan ninport ki sitiasion, li behave the same way, nou trust sa dimoun la. Donk, explik mwa enn zafer. Dan paz 104, ou dir the 10 golden rules, e mo trouv zis nef. 10em la, se kwa? Mo bizin retourn lor nimero 1 la? Se sa ki ou dir alafin. Li vinn lafin. Li vinn lafin. Li vinn lafin. Setadir, se dan lepilog. Wi. Donk, wi. Me kifer ou pa dir mwa 10em rule la, ou dir mwa retourn lor nimero 1 la? Mo les ou dekouver. Kifer ou swazir sa fason de prezant enn liv? Parski mwa, mo'nn al boukou de prezantasion liv, ena enn MC, ena bann invite, ou donn, ou fer lansman de liv, e se vini, ou ena anvi fer li enn show ala Robin Sharma, ou kiksoz. Kifer ou ena anvi enn diskision ki, non. Wi, sete sirtou pa enn show. Non, sete enn show. Non, sirtou pa. Se sa ki nou apel perception. Zot trouv enn show parski, bon, nou asiz devan. Nou asiz devan parski dimoun trouv mwa. Osi sinp ki sa. Ek mo metie, se enn metie de partaz. Alor, mo'nn asiz devan, mo'nn fer enn partaz. Ek se enn partaz ki, feedback mo gagn, tou dimoun inn apresie. That was it. E osi, be, osi, se osi ki ena dan le liv, ki inspir mwa dan le liv, e kel zanr de liv, se enn exersis de kominikasion. Me very minimum, bare minimum, se dan de sez, enpe dimoun, bann kamarad, dimoun inn asize, that's the minimum you can do it. Mo pa kone si inn poz ou sa kestion la, ena enn lot liv pe vini? Se enn kestion ki zot tou inn demann mwa. E se enpe sa, se avan ki zot fini lir premie liv, zot demann mwa si deziem liv pe vini. Se pa, mo, get sa, ena bann dimoun ki bann ekrivin tre profesionel, savedir zot travay se ekrir. Me mwa, mo core travay, se pa ekrivin. Alor, mo ena bann lezot okipasion, par exanp, mo ena lekol, et cetera, ki nou okipe. Alor, mo profesion premie, se pa enn ekrivin. Me, why not? Si mo ena kiksoz a dir, si mo panse mo kapav inflians lavi bann dimoun atraver enn deziem liv. E si mo ena kiksoz pou dir, biensir, mo pou ekrir enn lot liv. On dit toujours que l'appétit vient en mangeant, ou... Bien sûr. Lapeti la, plim la, li la mem, papie blan la, li la mem. Wi, plim la la mem, laptop la la mem, papie la la mem. Li fini koumans ekrir bann premie. Se matin, mo'nn ekrir, hein. Se enn lamour, mo panse, ou ena dimoun ki trouv li kom enn terapi, ena dimoun ki trouv li kom enn pasion, enn need. Me ekrir, se toultan ekrir. E lor mo paz, et cetera, zot trouve toultan mo partaz kiksoz, bann kiksoz ki mo panse ed mwa, me toultan mo ekrir li, mo partaze. Dernie kestion, ou kontan ekrir, pou ou, le pli bo mo ki zame ou met lor papie, se kwa? Ki sa mo la? Li kapav enn fraz, ou kapav dir mwa enn fraz, enn seri de mo, me ki sa mo? Enn kestion difisil sa, hein? Parski mo ekrir boukou mo, enn gro liv sa, ena boukou mo ladan. Difisil mo reponn ou, bien difisil pou et onet. Li pa pou enn mo, me li petet enn lide, enn lide. Ek se pa enn, me ena de ou trwa lide ki mo panse inportan. E dan diferan kontex, ena diferan zafer ki inportan. Pou le liv, se, pou mwa, liv la, se lapratik. Nou pou lir liv la kouma enn liv zistwar, ou enn zistwar, and it's over. Me liv la ena bann lide, bann filozofi, golden rules. Bann rules. Alor, seki inportan, se ki nou resi met li an pratik. Pou mwa, mo pli inportan, se pratik. Si nou nek lir li, get sa, par exanp, mo dekrir ou le sik so konpozision, disik so konpozision chimik. Mo dir ou kan ou manz disik, kouma ou feel. Mo dir ou, be, disik la, ki so form. Gagn konpreansion disik la, ou. Me unless ou pran disik la, ou poz li dan nou labous, ou pa gagn lexperyans. Ou pa pou kone disik ki ete sa. Me se sa, akoz sa ki dan lalektir, sirtou dan se tip de liv la, se zanr de liv la, se eseye de, biensir, nou selekte. Tou dimoun pa pou dakor ek tou seki mo dir. Se normal, se ki sakenn ena enn lopinion. Me seki nou trouv bon la, nou esey met li an pratik pou gagn bienfe. Parski enn liv reset, par exanp, si nou lir enn liv reset, nou pa sey kwi sa bann kari la, nou pa vreman servi sa liv de reset la. E sa, se enn liv reset de lavi. Zubair Ramlorot, mersi boukou. Tou seki mo kapav swet ou, se live your dreams and walk your values. Mersi, mersi a tou lemonn seki inn get nou. E osi, mwa osi, tou seki mo kapav swet ou, se lamem soz, hein. All the best.